Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, tek kami maka Kam kap si ngaturken kerna kegeluhen kami i doni enda. Bage pe kerna perlawes kami nadingken kegeluhen i doni enda, Tuhan enggo si ngaturkenca. Terkhusus kerna orang tua kekelengen kami, bapa kami, Kemahen Tuhan Pertua Emeritus kami Tarigan mergana. I bas ia enggo nehken padan man Tuhan, enda pe tek kami, Tuhan enggo si ngaturkenca. Dingen e me si mehulina man kekelengen kami, bage pe man kami kerina, terkhusus sangkep geluh Tarigan mergana. Tuhan, tek kami maka Kam hadir guna mereken gegeh ras pengapul. E maka Kam saja tetap si nampati kami kerina. Terlebih pe kentisik nari ibaba kami kekelengen kami ku jambur guna banci kami siapul-apulen. Bapa, mindo kami, kerna perdalanen kami ku jambur enda pe Tuhan si ngaturkenca, Tuhan si nampatisa, gelah la lit alang abat kai pe. Bage pe keluarga, perpulungen Tuhan, rikut ras sangkep geluh si nuate hadir kari ku jambur guna banci saling siapul-apulen, Tuhan ka kari si naruhkenca alu mejuah-juah. Gelah banci kami kerina saling pegegehi sada ras si debanna. Bapa, seh pe kari kerna acara liturgi penguburen, Tuhan tetap nampati kami. La kami juru ibahanNdu. Bapa, enda pengarapen kami, endesken kami peberkat kerna kekelengen kami enda rikutken kami kerina ku jambur. Tuhan si ngaturkenca, sebab bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mana mobil kita? Ke depan ambulan, ke depan. Ayo, ayo, kamu ke depan ambulan. Di depan ambulan. Langsung ke ambulan aja, Mak. Iya, tunggu. Ya, bage-bage tunggu kami, i bas kerna ola-ola, kita kasih persembahan Tuhan. Jadi, bas pakai kalau sudah jenazah, lalu kita banci kami ka seh ku jambur enda, i bas kami maba jenazah kekelengen kami, orang tua kami, kemanndu pertua emeritus kami, Tarigan mergana. Dingen tek kami Tuhan nge si nampati je kerina. E maka pengarapen kami pe man bandu, Tuhan, i bas rencana perdalanen peradaten kerna orang tua kami enda. Tuhan ka pe tetap nampati. Segelah kerina pe erdalan alu mehuli, dingen i bas dahin kami wari enda, gelarNdu tetap terpuji. Terkhusus Bapa, Kam saja si mereken gegeh kuasa, penampat, pengapul si tuhu-tuhu man kami kerina, terlebih nandangi keluarga Tarigan mergana enda. Segelah i bas ia ngalo-ngalo sangkep geluh, i bas ia ngalo-ngalo perpulungen, i bas kami si apul-apulen, la curna ibahan kami gelar Tuhan. Erkiteken kekelengen kami orang tua kami enda, ia serayanNdu, pertua emeritus, tek kami Bapa, keluarga Tarigan mergana enda, keluarga si megegeh i bas kiniteken. E maka Tuhan, i bas kami tangis pe, teridah maka kami kerina enda kalak si erkiniteken, terlebih keluarga Tarigan mergana enda pe Bapa. Pertangisna pe desken pertangis kalak si erkiniteken. Megegeh ia Tuhan, erkiteken gegeh Tuhan si jadi gegehna. Kami pe kerina perpulungen, la ka kami curna gelar kemahenNdu enda. Tuhan, Kam saja si nampati kami, Kam saja si mpegegehi kami. Rikut pe kerina kekelengen kami si nuati reh ku ingan enda kari, Tuhan si naruhkensa. Bapa, ku bas tanNdu ngenca iendesken kami pemenana seh kari pendungina acara peradaten kemahenNdu pertua emeritus kami Tarigan mergana enda, rikut pe kari ke liturgi penguburenna, Tuhan si ngaturkensa. I bas gelar Yesus kami tetap ertoto dingen erpengendes. Amin.